Manariman ti investigasyon dagiti masaknan iti rason ti ura manapasama kitay agsapa ijay San Luis, Baguio City ang nakauraman ti innem abalay. At the report ni Janice Dennis. Alas 10 itay agsapa, nauram ti 5 a pagtaangan iti Sampaguita Street, Purok 8, San Luis, Baguio City. Dagos ang nagresponde dagiti kamang ti Bureau of Fire Protection Baguio. Volunteers kanda dumapay. Naideklara ti fire out itay alas 11 ti agsapa. Maysa ni Mark Angelo nga apektado iti uram. Imbinglay na nga daisuna iti unag ti pagtaanganda idi napasamak ti insidente. Nung may sumigaw po ng sunog, tulong, malakas na po talaga yung apoy sa loob. Hindi po na sinabi sa amin na parang nakaresponde po kami lahat. Nung paglabas po namin, tulong-tulong na po kami sa tubig, mag-apula para po hindi madamay yung ibang bahay. Kaso po, biglang lumakas, damay na po lahat. Sigon pay kan kuana, awan tinaisalbarda a kagawaan gapo iti kinapigsakan na partak a panagramaram ti apoy. At tapanda at rason ti uram kat tinaayayam a lighter. Expected po namin na yung cause ng apoy is yung pinaglaruan ng batang lighter or something na apoy. Ayun yung pinagmulan daw. Opo, kasi kung kuryente po, wala spark. Iti datos, dumanon iti innam a pamilya tinaapektaran iti uram abuklan iti 27 nga individual. Awan mo tinadangran iti insidente. 5 a pagtaengan ti totally damage. Bayat a maysa ti partially damage. Sigon iti BFP, naaramid manipod iti kayo kan galvanized iron dagiti babbalay. Isuan na partak ang nagramaram ti apoy. Imbinglay met ti kapitan ti barangay ang nakalukat ti barangay hall tapno iakomodar dagiti apektado a pamilya. Impanamnaman na pay at dagos a maipayan iti tulong dagiti apektado. Nananawagan yung barangay official ng San Luis kung sino man ang may pusong magbigay ng tulong. Magkusang loob tayo. Punta kayo sa barangay natin kasi makuha namin lahat yung mga pangalan yung individual sa kayong may-ari ng mga bahay. Kasi totally damaged wala sila talaga natitira. Manariman paylaang ti investigasyon nga ipatpatungpal ti BFP. Iti rason kan danyos ti uram. Idi matlaang kalman, na uram ti may sa lodging kan rooming house iti Lower Brookside, kan ti may sa apagtangan ijay San Roque. Awan tinadangran kadagitoy nga insidente. Janice Dennis para iti Pagilian.